Báiyain, onorá sinó Ibrahim Traoré hoóde íba Burkina Fasor, South Africa. Íba de asé Iurópottú Afrikare mukto goríbolla hoiyóre íba notún ekcon loiyóre, zedún dórmiyo neta ókkol asé, Islamor babute óite, oinno dórmor óite, beggúnore sáti loiyóre, fotome Fransore duñraiyé, onorá zano. Frans loi de asé Burkina Fasor sorkar loi de asé eilla uggúa egrimen accíl de, zeéñtte azad goijjé, héeñtte de asé Franse bol diyóre azad goijjé, kintu Burkina Fasor zedún amodoni ókkol asé híin Fransore diya foittó. Te Franse eçé de asé gáñti bani, boro boro zaga zaga gáñti ókkol bañdí de asé, fous ókkol diyóre, Burkina Fasor zedún de asé, bála bála kimoti kimoti ziníc ókkol asé híin nizaittói. Toi yiántu bosór der bosór age de asé bút óiye Burkina Fasot. Bút óiye de héçe raza uggúa tíaiyé mottor, hé dunor mazé Ibrahim Traoré zaiyóre raza cók golai felaiyé, te de asé kómotagan hári loi felaiyé. Hári loi tar zonogon óite dórmor manúic óite beggúnore loiyóre de asé ki goijjé? Decóre azad goijjé. Fransor zedún militeri accíl, gáñti cóo sairó dháke gíri, ehón zaile zo, noóile tuáñralloi lorai óibo. Héen gorí de asé decóttu bair goijjé. Toi bair goijjé, kúcir hotá, duniyai tíaye fosón goijjé. Toi híyanor mazé fossím ziyán Iuróp asé, iínottú mukto gorér buli hoó, Afrikare héinla hoiyó. Toi híyanor mazé Raciyaye yó welcome goijjé Putine. Te itaráre bair gorí di mottor hotát gorí haráre demand goijjé. Raciyar Putinore demand goijjé, tuáñra de asé añárar decór mazé support sai Raciyar. Raciyar fous golók, kumpani golók, añára de asé ham goríyum. Toi eén goríyore nizor dórmor ziín musolmanor giya ókkol accíl, iínoré yó de asé sál loiyóre ham goijjé. Ehón de asé hotát gorí te eggúa ham cúru goijjé. Israil loiyóre de asé te át milar. Át milar de milar. Toi Israil to hoilla zano, zeçé gole hé dóngco gorí fele, ítalla át milar de hábi loibálla bóle. Toi dórmor neta ókkole hoódde ki Israil loi kiyólla át milo? Israil loi át milar de yíanolla dórmor neta ókkol ki óigiyoi? Opposite óigiyoi. Opposite óiye mottor de asé dhoóñr dhoóñr alem ókkol Islami, iín de asé dóri dóri óre hoózon gola felaiyé. Golaiye de golaiye, hoóde yar bútore híte eilla ekkán ham goijjé buli hoór, nuáz foredde duror mazé nuáz uddá bon gorí diyé bóle. Ar de asé dórmor neta ókkol goladde hoilla, dórmor mazé héilla de asé dhoilla bodhoilla speech ókkol di gairotor hotá ókkol hoóiyoré de asé, hoijja ókkol duniyar mazé foilar buli hoó, híte héilla hotá ókkol hoiyé. Ar de asé héilla zodi ze honíkiye héilla Islami dórmor alem ókkole zodi dhoilla bodhoilla speech diyoré zodi decór babote hoó, kothór bafe action loiyum buli hoó, híte elan gorí diyé. Héilla sai sai aró dóriyoré ziyolot de felaiyum. Aró de asé decóttu fuain ókkol, manúic ókkol de asé, oinno decót zai Islami dórmor babote elóm ókkol forer, zeén naki añárar Bormáttu India zaiyoré, héilla de asé Hátazari modorasar mazé zaiyoré fonná forer, héilla fonná foitté giyé de fuain ókkoloré, yar bútore dáile dáiyon, noóile decór nagorik, decór nationality ttu hári diyum buli hoiyóre direct elan gorí felaiyé. Toi ite hotát gorí eilla ói giyói, duniyai uddá obak ói giyói, kiyólla hoilé ite uggúa bicí musolmane itare fosón goijjíl, sari sára duniyaiye, ar de asé ite bicí bála ham goijjíl de uggúa fua, ya action lodde ulda Islami uruzu. Toi Israil át milonor zoriya hotá yián aigiyói. Tobe onorá fúinno, yiántu 6 din foijjonto Iran Amerikar lorai bondó accíl. Toi Amerikattú kessú mal homi giyíl goi, toi yiánolla tará de asé faille Iranoré hotábattar maiddome boçai féla sail. Toi ehóno óde óde hotá yián hoór, kintu de asé Irane Jordanor mazé Amerikar gáñtir mazé gelde aliya hámla goijjé, goijjé bar aziya Iranor uore zobordós hámla goijjé Amerikaye. Toi Irane kiyólla goijjé? Goijjé óilde Saudi Arob loi Amerika loi miliyóre de asé hotát gorí Irakor mazé hámla gorí diyé. Toi Irakor mazé hámla goijjé de hoçé óile héçe uggúa BNF buli hoiyóre, Militia bahini buli hoó, Irakor mazé Ciya, ódode Ciya zati, iíne de asé Iranoré support goré. Iínor uore gáñti sai sai hámla goijjé de. Te hámla goijjé de héçe bicí zobordós hámla óiye, héçe de asé dronor harhánat, ar de asé ítara ekka ekka transfer goré de héilla, missile factory mazé hámla goijjé de héçe bicí zoille, héçe manúic ítarar fouzottú 20 zon foijjonto cóhid óiye, aró 35 zon háñsa háñsi ki óiye, dheer óiye. Héntu abar Irakor fóuze sair zon cóhid ói giyói. Toi yiánolla Irake beci ohoman goijjé. Irakor zibá Ali, Muhammod Ali buli hoiyóre de asé, president asé, ibá Saudi Arob visit zaibar hotá accíl, yiáno cancel diyé. Ibá yá hoódde ki, añár decór ekkán aini dec, añárar dec ekkán óde óde, héilla raza ola decór mazé bemakka aiyóre Saudi Arobe hámela goijjé de yián bekanuni, yiánor ki óibo? Bodola luwa zaibo. Toi ar ziín BNF hoór, itará de asé rasta neeli giyói, onorá ottú dekíba. Itará senda fura gorér, itará hoódde ehón ducmoni Amerika loi no goríyum. Ehón goríyum de Saudi Arob loi. Itará hoódde Saudi Arobor mazé hámela goijjum de Amerikar gáñthi to, Saudi Arobor militerir gáñthi to. Itará hoódde ehón baáttuare hoijjagan hone tanile Saudi Arobe. Toóu ehón Irakor razaye hoódde ki añí Saudi Arobot no zaiyum. Toóu Middle East or mazé aró uin dóribar cúru. Kintu Houthi loi Saudi Arob loi baijjé. Toóu onorá dekór, toóu ehón aziya de asé Amerikaye Iranore zobordós hámela goijjé. Hoçé hoçé hámela goijjé hoilé óde óde Bondor Abbas, éilla de asé, notun notun tinnán toónor mazé Bondor Abbas ó hámela goijjé de éçe tin sair zon manúic cóhid ói giyé, aró kissú dheñr óiye. Toi zobordós hámela goijjé. Amerikar Donald Trump e aró hoódde ki, añára hoódde aró action beci hora gorí loiyum, Irane zodi deal or mazé no aiyé de ói tákile. Héen gorí hoiyé. Toi Irane ki hín mane né? Irane Jordan or mazé aziya zobordós hámela goijjé, Jordan or military base or mazé. Toi yar agottú yó sair fañs zon fóuj mori giyói, te Amerikar gáñthir mazé Irane hámela gorí, te fuarir lóti hámela goijjé de éçe, 50 zon hañsahasí mutamuti manúic, fóuj mori giyói. Amerikar fóuj 40-50 zon foijjonto mori giyói buli hoór hóbor mozin. Ar de asé 1600 foijjonto fóuj dheñr ói giyói, ar tensiri giyói de héilla. Disable ói giyói. Toi yiánolla Amerikar mazé yó fóuj hédun luksan óiye de, yiánolla buli Amerika to ki gorér? Zibá Joe Biden tarár party asé democracy-r, itará de asé Donald Trump or biruddé beci hoijja ókkol, report ókkol tuler, tará bazabazi beci soler. Toi Iranor hámelar zoriya tarár zedún gáñthi asé, iín de asé, ekkán do basi no farer. Toi Irane aró elan gorí diyé de ki hoilé, ze ze decóttu notun gorí añár decór mazé hámela goríballa zaga diyé, hé decóre añí ehón ki no goijjúm, agor moton gáñthit no mariyúm ehón. Añár decóre zeén aam manúic marer, gura fuaindóre iskúlot marer, añí yó de asé héilla dec híinoré tobá gorí félaiyum buli hoói. Yar age yó hoiyé, aziya yó héilla hoói de. Toi arekkán hóbor ki hoilé, Jordanor mazé military base ziín asé, iínor mazé tole surung banaiyé. Toi iín de asé Irane fai félaiyé report. Kiyólla faiyé hoilé, Amerikar military ókkol asé de, iín de asé Irane hámela goille motor toratori surumot gelógoi. Toi yar bútore uggúa hámela goijjé de, tin sair zon moijjé de, héçe ekzone video, mobile video gorí de asé Instagram or mazé tuli diyé. Toi iín duniyaiye dekí félaiyé, ar de asé Iranottú yián aró cóo giyói, location di hon zagattú ki goijjé de yián. Toi Irane aró zobordós hámela goríballa zuit faiyé buli hoói, Amerikar military r uggúa dhoóñre héilla hoiyóre report neelaiyé. Íba yó hoódde ki muúntu, Jordan, Egypt, baade de asé, héilla de asé Kuwait, Bahrain, zedún gáñthit asé eriya military ókkol, iínor mobile phone lorai time or mazé beggúnor mobile phone loi félaibó buli hoiyóre elan goijjé. Kintu aijjó faisala no óiyo, muúntu zaiyóre mobile loi félaibó buli hoiyóre ki goijjé? Elan goijjé. Kiyólla? Military force or nirafottalla buli hoiyóre. Te hoilla dor asé goi. Iranor drone gañtot udda gólagoi hoódde. Héilla hotornak de. Te itará video hín sáranor zoriya, itará hon zaga, hontú goijjé de iín de asé, computer or maiddome, radar or maiddome hín track gorí fare buli. Te yíanolla buli tará beci dhoraiyé. Toi hóbor gua aijja eddúr, onorálla notun hóbor aró aním incállah. Te onorá cec foijjonto mor sáte asó de yíanolla cúkuriya.